Горӕты фӕлгонцады уавӕрмӕ ӕппынӕдзух сӕ хъус дарынц Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ. Эксперттӕ бабӕрӕг кодтой национ проект «Городская среда»-йы фӕлгӕты Дзӕуджыхъӕуы цы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртытӕ аив кӕнынц, уыдон. Тауынц ног асфальт, ӕвӕрынц бандӕттӕ, бырондӕттӕ, ног кӕнынц рухсдӕттӕн системӕ. Адӕмӕн сӕ фылдӕр ногдзинӕдтӕй разы сты, фӕлӕ разыны фиппаинӕгтӕ дӕр. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Дзӕдзойты Фатимӕ. Гӕдиаты номыл уынджы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртыты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ райдыдтой уалдзӕджы ралӕудимӕ. Ныртӕккӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Ног асфальт, бордюртӕ ӕмӕ бандӕттӕ. Проектмӕ гӕсгӕ ма ӕнӕмӕнг ӕмбӕлы бырондӕттӕ сывӕрын ӕмӕ алы подъездмӕ дӕр рухс ӕрбауадзын. Вначале к нам пришли Фыццаг уал нӕм депутаттӕ ӕрбацыдысты ӕмӕ нӕ бафарстой нӕ кӕрт бадзӕбӕх кӕнынмӕ нӕ цы хъӕуы, уымӕй. Радзырдтам, цӕмӕй тыхсӕм ӕмӕ нын цы нӕ фаг кӕны, уый. Раст зӕгъгӕ, цыдӕриддӕр бацагуырдтам, иууылдӕр арӕзт ӕрцыдысты. Рахъаст кӕнын нӕ бон ницӕмӕй у. Мӕнӕ ныртӕккӕ кӕм лӕууӕм, уыцы бынаты дӕр иу раздӕр къӕвдайы рӕстӕг цъыфӕй азмӕлӕн нӕ уыд, ныр ыл асфальт байтыдтой. Дарддӕр дзы сараздзысты сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕз. Ӕмӕ кӕд Гӕдиаты номыл уынджы цӕрджытӕ разы сты ивддзинӕдтӕй, уӕд Къостайы проспектыл цы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртытӕм райдыдтой зилын, уыдоны цӕрджытӕм ис фарстатӕ. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ развӕлгъау ничи бафарста, фылдӕр цӕмӕй тыхсынц, уымӕй. Куыстытӕ ӕххӕстгӕнджытӕ та куы рбацыдысты, уӕд загътой, кӕрты асфальты уӕлцъар ӕнӕхъӕнӕй кӕй нӕ ивдзысты, ӕрмӕст къахвӕндӕгтӕм базилын загъд сын кӕй уыди, уымӕ гӕсгӕ. Райдыдтой къахын, мӕнӕ бордюртӕ сӕвӕрдтой, фӕлӕ нын нӕ кӕрт иууылдӕр нӕ кӕнынц. Мӕ мах фӕнды кӕрты цӕрджыты, цӕмӕй нын скӕной нӕ кӕрт асфальт. Ам та махӕн загътой, метр фалдӕр байсдзысты, ӕндӕр нӕ. Уымӕн ӕмӕ, дам, проекты ӕндӕр не стут. Йӕ проект куы кодтой, уӕддӕр нӕ ничи фарста. Чи йӕ кодта, цы йӕ кодтой, мах ын ницы зонӕм. Ердӕлӕ сывӕллӕттӕ дӕр иунӕг качели нын скодта депутат. Мӕ уӕртӕ Тургеневскӕйы сывӕллӕттӕ дӕр мӕнӕ иннӕ ардӕм цӕуынц. Проект «Городская среда» ӕххӕстгонд цӕуы цыппӕрӕм аз. Йӕ фӕлгӕты аив кӕнынц ӕхсӕнадон бынӕттӕ ӕмӕ кӕртытӕ, сӕ фылдӕр цӕрджыты курдиӕттӕм гӕсгӕ. Уый тыххӕй интернеты сарӕзтой сӕрмагонд платформӕ. Базилинаг фӕзуӕттӕ дзы ӕвзарынц цӕрджытӕ сӕхӕдӕг, уымӕн ӕмӕ ӕппӕт уавӕртӕ арӕзт сты адӕмы ӕнцойадӕн. Уыцы хъуыдыйыл хӕст сты Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ дӕр. Адӕм проекты гӕнӕнтӕ ӕмӕ сӕ бартӕ хъуамӕ зоной. Мы видим, что работа ведется. Цы кӕртытӕ бабӕрӕг кодтам, уыдонӕй се ппӕты дӕр куыстытӕ цӕуынц, фӕлӕ кӕронмӕ ӕххӕстгонд иу ран дӕр нӕма сты. Кӕмдӕр бырондӕттӕ нӕй, кӕмдӕр бандӕттӕ. Ома, кӕртыты цы бандӕттӕ ис, уыдон проекты хыгъдмӕ гӕсгӕ хъуамӕ ӕнӕмӕнг ивд ӕрцӕуой ногтӕй. Афтӕ рухсытӕ дӕр, фӕлӕ нырма афӕдзы кӕронмӕ ис рӕстӕг. Уӕдмӕ ӕппӕт куыстытӕ дӕр конд куы нӕ рцӕуой, уӕд нӕ фиппаинӕгтӕ бадӕтдзыстӕм администрацимӕ. Адӕмон фронты уӕнгтӕ дарддӕр дӕр бӕрӕг кӕндзысты аивгӕнӕн куыстыты хӕрзхъӕддзинад. Ныр та уал Къостайы проспектыл цы бирӕуӕладзыгон хӕдзар ис, уый цӕрджытӕ сӕ зӕрдӕ дарынц, сӕ курдиат сын кӕй сӕххӕст кӕндзысты. Уымӕн йе мгъуыд у афӕдзы кӕронмӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.